Ӟечбуресь! Эфирын иворъёс, студиын Светлана Белых. Вакчияк валтӥсез сярысь. Ижкарын, Сарапулын, Можгаын, Глазовын, Воткинскын но Уваын рабочий ӧнеръёслы дышетскисьёслэн WorldSkills нимо кыкетӥ улос чемпионатсы кутскиз. Туннэ Сьӧлыктэм Валентинлэн нуналэз, яратӥсьёслэн нуналзы. Соин валче ЗАГСын ужасьёслэн нуналзы пусйымон луиз. Ижкарын гинэ 37 выль семья кылдӥз. Сарапул ёросысь Сигаево школаын атыкай музъеммес гажан мылкыд пыӵатонъя толэзь мынэ. Библиотекая центр кылдэмлэн ужрадъёс мур пуштросо луизы. Табере ваньзэ радызъя. Туннэ Ижкарын, Сарапулын, Можгаын, Глазовын, Воткинскын но Уваын рабочий ӧнеръёслы дышетскисьёслэн WorldSkills нимо кыкетӥ улос чемпионатсы кутскиз. Отчы шаерысьтымы школаосын, бадӟым классъёсын но техникумъёсын дышетскисьёс, озьы ик предприятиосын тыршись егитъёс, ӧнерчиос пырисько. Удмуртиысь егитъёс асьсэлэсь пӧртэм удысъёсын быгатонлыкъёссэс эскеро. Кылем арын вожвылъяськон удысъёс 15 пумо вал ке, туннэ кык поллы тросгес. Чемпионатэ пыриськисьёс но кык поллы уно. Соос бускель улосъёсысь но студентъёс: Москваысь, Санкт-Петербургысь, Татарстанысь, Башкириысь, Пермь шаерысь, Ульяновск улосысь егит ӧнерчиос. Егит профессионалъёслэн конкурсазы вормисьёс азинскись предприятиосы ужаны интыяськыны быгато. Таӵе вожвылъяськон арлы быдэ паськыталоз, пусйиз Элькун тӧро. Александр Соловьёв егитъёслы азинсконъёс сӥзиз. Удмуртия тудву вакытлы дасяське. МЧС-ысь ӧнерчиос верамъя, матысь кык толэзьлы чакланъёс буйгатӥсесь ӧвӧл. Тол вазь вуиз, лымы трос люкаськиз. Таӵе учыръёсы интыосысь кивалтӥсьёс вылэ бадӟым уж усе. Соос гурт тыметъёсын тудвулы пумит ужрадъёс ортчытыны кулэ. Шаерамы гектарлэсь бадӟым инты вылын 1200 пала тыметъёс лыдъясько. Элькун кивалтӥсьёслэн ужпумзы — котькуд сыӵе чыпетэз ужась организация борды юнматыны. 21 сюрс пинал вордӥськиз, 19 сюрс адями улонысь кошкиз. Ортчем арлы сыӵе лыдпусъёс сётэ Удмуртиысь статистикая управление. Озьыен, ог кык сюрслы шаерам улӥсьёс тросгес луизы. Та сярысь туннэ пресс-конференциын ивортӥз мерлык, семья но демография политикая министр Ольга Корепанова. Шаерам улӥсьёслэн лыдзы будэ кыкетӥ но куинетӥ вордӥськем пиналъёс чотын. Сыӵеос вань нылпиос пӧлысь 65 процентэз, 35 процентэз гинэ нырысетӥ пиналъёс. Али ӵапак нылпи вордон арессы вуэмын 90-тӥ аръёслэн кутсконазы вордӥськемъёслэн. Соку пинал вайыны дӥсьтӥсьёс трос ӧй вал, нош туэ егит анай-атайёслы кун ласянь юрттэтъёс чакламын. Кылсярысь, студент семьяослы пинал вордэмзы понна 15 сюрс манет сётӥське. Кылем арын компенсацилы 16 студент семьяос вазиськизы. Удмуртиысь мерлык но семья ужпумъёсъя министерство 20-25 аресъем вань кузпалъёслы нырысетӥ пиналзы вордӥськемен кузьым сётыны ӵектэ. Коньдонлэн быдӟалаез 50 сюрс манетозь луыны быгатоз. Но та сярысь туннэ дӥсьтыса вераны уг луы на. Со понна трос коньдон кулэ, ваньзэ лыдъяно-эскероно на, шуиз министр. Гуртъёслэсь улонзэс умоятонлы Удмуртия туэ федерал бюджетысь 65 миллион манет пала коньдон басьтоз. Софинансирование амалъя со вӧзы 60 миллион манет уксё ватсаськоз на элькун бюджетысь. Кылем арын гуртэз азинтон программая Удмуртия 40 миллион манетлэсь ятыр коньдон басьтӥз вал. Со улсын гуртъёсын 14,5 сюрс квадрат метр улонниос пуктэмын. Отысь ӝыныезлэсь ятырез егит семьяослы но егит ӧнерчиослы. Оглом мимала кык сюрс пала гуртоос улоннизэс умоятӥзы. Элькунысь гурт возёсъёс тулыс бусы ужъёслы дасясько. Техникаез, удалтытӥсь сылалъёсты, кидысэз вазьгес дасян, гырон-кизён ужъёсты вакчи дыр куспын быдэстыны луонлык сёто. Тросэз гурт предприятиос тулыс бусы ужъёслы сӥзьыл ик дасяськыны кутско. Ю-нянез утялтон йылпумъяськем дырысен ини возёсъёс гырон-кизён агрегатъёсты тупатъян борды басьтӥсько. Пичи Пурга ёросысь гурт предприятиосын али но уж пӧзе. Оштолэзе техосмотръёс ортчозы, со дырозь ваньзэ тупатъяса вуттыны кулэ. Но сюлмаськонъёс тырмыт. Бадӟым сюлэм шугъяськытэ на туннэ, конечно, удалтӥсь сылалъёс басьтон пумысен, малы ке шуоно, соослэн туннэ коньдонзы уг тырмы сое, значит, хоть и туннэ нуналлы кылем арын ӵошатыса соослэн дунзы ичиезгес но, но малпасько, заявкаоссы вань, лэсьтэмын договоръёс, коньдонэн берытскозы, и ми кизён бусы ужъёслы дась луомы полностью 100 процент. Ижкарысь 74 адями понна та нунал вунонтэм кылёз. Ӵапак сомында яратӥсьёс туннэ дун-чылкыт Валентинлэн нуналаз кузпалъяськыны мылкыд каризы. Кылем арез басьтоно ке, паръёслэн таӵе луонлыксы ӧй вал. Яратӥсьёслэн нуналзы арня пумлы тупаз. Туннэ ортчем 37 сюанъёс пӧлысь одӥгаз вуылӥз Анастасия Тутаева. Светлана но Дмитрий шӧдонъёссы сярысь шара уг ке но верало, ог-огзы шоры учкемзыя гинэ но ваньзэ валаны луэ. Яратонзы Вылькенлэн киысьтыз тӧдьы тюльпанъёс сямен ик, сыӵе ик чылкыт но ненег. В зал торжественной регистрации брака приглашаются Симакин Дмитрий Леонидович, Панфилова Светлана Александровна. Тодматӥз сюанчиосты чеберлык но уж. Дмитрий кадьёссэ Ижкарын утчаса но уд шедьты. Со удмурт парикмахер, визажист, стилист. Света дорам ветлэ вал пиеныз ӵышкиськыны. Борис со озьы луиз, что юрттыны ӧдъяз со мынам ужын дорам. Борис со матыгес тодматскем ини. Сюан нуналзэс Светлана но Дмитрий пыр-поч малпаса быръизы. Сюлмысь оско, дун-чылкыт Валентинлэн нуналаз, яратӥсьёслэн нуналазы кылдэм семья одно ик шудо луоз. Так вот, соин но тоже мед ещё золгес яратомы шуса мед соин но, то есть малпам со как-то, может, юрттоз в дальнейшем мед милем со улонамы шуса, потому что сюрес не всегда же капчи луэ, то есть мед милем со капчигес луоз. Туннэ Ижкарын 37 выль семья кылдӥз. Удмурт арняосы но кӧснуналъёсы таӵе лыдпуслы дышемын, нош арня шорын вить-куать гинэ сюан шудӥсьёс луо. Мы регистрируем браки понедельник, вторник, среда, четверг, пятница, суббота. То есть это всё желание людей. В этот день, конечно же, у нас приготовлены специальные поздравления для молодожёнов. То есть всё это в стихах, красиво. Мы озвучиваем, что именно в день Святого Валентина вы регистрируете брак. Нош 14-тӥ тулыспалэз сяна, огдышемъя паръёслы сизьымен герӟаськем лыдпусъёс кельшо. Озьыен, возьмано гужемез, малпанъёсъя, туэ тужгес но трос сюанъёс 7-тӥ пӧсьтолэзе луозы. Анастасия Тутаева, Юрий Дроздов, «Мынам Удмуртие» телеканал. Азьланьтӥське Ашальчи Оки нимо премилы лауреатъёсты ӵектон-быръён. «Удмурт кенеш» огазеяськон арлы быдэ шаерысьтымы тужгес яркыт но адӟем карымон удмурт нылкышноослы Ашальчи Оки нимо премия сётъя. Ас удысазы ӟеч тыршемзы но азинсконъёссы сяна лыдэ басьтӥське удмурт культураез утёнэ-азинтонэ мыло-кыдо пыриськемзы. Премиен пусъёно муртъёсты ӵектыны быгато «Удмурт кенеш», «Удмурт нылкышно кенеш» но мукет огазеяськонъёслэн ёзъёссы, творческой союзъёс. Вормисьёсты данъялозы Ашальчи Окилэн вордӥськем нуналыз, 4-тӥ оштолэзь котырын сӥё-дано ужрадын. Лауреатлы диплом но 15 сюрс манет коньдон премия сётӥське. Комиссие материалъёсты келяно та толэзь пумозь «Удмурт кенеш» огазеяськонэ. Сарапул ёросысь Сигаево шоръёзо школаын атыкай музъеммес гажан мылкыд пыӵатонъя толэзь мынэ. Туэ со улсын ужрадъёс школаын выль информационно-библиотечный центр кылдэмен мургес пуштросо луизы. Кызьы ужа лыдӟиськонни, тодӥз Светлана Добрякова. Таяз арняе Сарапул ёросысь Сигаево школаын котькуд переменаын пиналъёс понна кинолекториос мыно. Бадӟым экран вылын атыкай музъемез гажан мылкыд пыӵатонъя кинофильмъёс но мукет ужъёс возьматӥсько. Сыӵе луонлык кылдӥз дышетсконние нимысьтыз экран вуэмен. Видеовозьматон сӧзнэт интыяськемын лыдӟиськоннилэн одӥгаз висъетаз. Кылем арын Сигаевоысь школа библиотека информационно-библиотечный центр луиз. Современная библиотека, она ушла от прошлых стандартов. Это не только книговыдача, это возможность заниматься с информацией на различных носителях. Это и работа с гаджетами, с планшетами, с электронными учебниками. Это возможность работы над проектной деятельностью. На сегодняшний день мы уже освоили все зоны. Лыдӟиськонни куинь висъетъёслэсь кылдэмын. Кӧня ке толэзь ужамез возьматӥз. Библиотекае пиналъёс ӵемгес пыраны кутскизы. Тужгес но яратоно висъет тани таиз луиз. Небыт пуконъёс вылын, Wi-Fi-е пырыса яке книга-журналъёсысь пиналъёс кулэ луись материалъёс утчало яке огшоры шутэтско. Мӧзмыса уг улы йӧскалык сэрег но, солэн ужаз пиналъёс асьсэ понна гинэ уг пырисько. Вань Центр удмуртской культуры «Камӟардонъёс» нимаське. Со «Камӟардонъёс», сотсы пыро анайёсмы но песянайёсмы. И соос юртто школалы ортчытыны выставкаос. Берло дыре Россиысь библиотекаослэсь ужзэс муромытонлы бадӟым саклык висъяське. Лыдӟиськонниослэсь ужзэс выльдонъя проектэ кылем арын шаерысьтымы 67 школаос пыриськизы. Со чотын федерациысь 7 миллион манетлэсь ятыр коньдон вуиз. Элькун бюджетысь софинансирование амалъя 2 миллионлэсь трос ватсаськиз. Со уксёлы кыказ кылдытэмын модельной библиотекаос, одӥгез ӵапак Сигаевоын. Со сяна, автоматизированная информационная система басьтэмын вал, и школа, та 67 школаос али библиотекаысьтызы фондъёссэс, фондъёслы электронный каталог лэсьтыны кулэ та системалы луыса. Ну и со сяна ещё вал на автоматизированная информационная система басьтэмын, учебникъёслы заказ лэсьтыны, вот со системаын мед луоз шуыса, капчигес мед луоз шуыса школаослы учебникъёслы заказ лэсьтыны. Библиотекаез сӥё-дано усьтонэ пыриськизы Удмуртиысь дышетонъя министерствоысь но Сарапул ёрос администрациысь ӧтем муртъёс. Та библиотека Ижкарысь 74-тӥ школаысь лыдӟиськонниен ӵош элькунысь библиотекарьёслы нимысьтыз дышетон площадка луоз. Светлана Добрякова, Руслан Нурахметов, «Мынам Удмуртие» телеканал. Дэри ёрос лыдӟиськонниын анай кыллэн калыккуспо нуналэзлы дасясько. Та нуналъёсы пӧртэм арлыдэн лыдӟисьёс понна тунсыко ужъёс радъяськозы. Удмурт книгаос сяна, лыдӟисьёслы мукет кылъёсын гожъямъёс но ӵектэмын луозы. Библиотекаын тужгес но нылпиосты возьмало. Соос понна конкурсъёс, КВН-ъёс, книгаосын тодматсконъёс ортчылозы. Анай кыл адямилы одӥг сётӥське, котькудӥз сое дунъяны мед быгатоз. Ёрос библиотекаямы радъяськозы пӧртэм ужрадъёс, кудъёсыз удмурт кылэз азинтонлы сӥземын луозы. Удмурт кыл гинэ анай кыл ӧвӧл, соин ик бигер кыл но, ӟуч кыл но, библиотекаосын кыӵе литература вань, со литература ик поттэмын луоз. Пичи Пурга ёрос библиотекаын тодмотэм художникъёслэн суредъёсынызы адӟытон дасяло. Отчы пыриськыны быгатэ суредаськонэн вырись котькуд адями. Авторлэн нимтулыз шараямын уз луы. Вань сыӵе художникъёс, кудъёсызлэн потэ адӟытонын возьматэмзэс асьсэзыз, но уг оско, умой-а медак ужъёссы, ведь чебер-а медак соос быгато, и нимзэс гожтыны соос уг дӥсьто, возьматскыны, асьсэзыз шараяны. И вот сыӵе художникъёсмы асьсэос ик потӥзы ӵектонэн, ойдолэ пе лэсьтомы сыӵе выставка, кудаз нимъёс пусъемын уз луы. Пичи Пурга ёрос библиотекалэн фойеез зэмос галереялы пӧрмиз ини. Толэзьлы быдэ сямен татын выль адӟытонъёс усьтӥськыло. Озьы библиотекае пырись-потасьёс устолыко ёросчиослэн ужъёсынызы тодматскыны быгато. Суредъёслэн авторъёссылэсь нимъёссэс шараятэк радъяськись выставка но татчы ик интыяськоз. Туннэ отчы ужъёсты люкало на. Тани туннэ ваньмыз. Ӟеч луэ, умой шутэтске.